Сәлем ике, алло! Сәлем ике, арудың арнасына қош келіңіздер. То есть ойын арнасына, себе бұл арнады мен қысында ойын түсіремін. Бүгін уже мен Грэнни түсіремін. Себе бір қыз Грэнни түсірші деді. Сөйтіп жарайды осы қыз, именно осы қызға арнап мен видео түсіріп жатырмын. Ол қыздың аккаунтын әлі білмеймін, просто көрдім. Комментария оқып жатып, ау, ендеше баста. Достар, стоп, мен, мен қиынна қойып қойдым. Достар, біз бұлай тұрамыз. Бұл Грэнни деген ойын білетін шығарсыздар, е? Таң қыз кеттік. Енді тұрып қайтайық. Қайқарамыз. Ойнақты бол. Бір кіші нәрсе көрсінші, қазір есікте бамыз. Енді наны қалатамызды қашық. Түсік. Қаз Грэнни келеді. Бұл кімтірдің бәрі қайдасың? Шықпаймыз. Кетін. Өп, кет баратыр. Мен сен таппағаныма өте жаман болып тұрмын. Ана орындық өзімен өзі... Жарай, кетті енді пайызды. Қазір ана затталықта қайтақ қашамыз. Жүгір көрді ғой енді өте тұрас. Аттырақ ба? Енді өте сетке аттырақы. Where are you? Мен әқтамын. Тәпе ана қайттан жасын деп, ана қайттан жасалғы тұрғы. Қайттан ба, етіміз қайтқа жүрген. Қалай метерім қоға? Табам дедім ғой! Бекер тұрдың достар, бекер. Қайттан тұрамыз құрылысым. Тұку-тұку. Енді мұна базан асты, құлақтыр-лақтырады. Құрыңды. Мен алдың солай жасып едім, ана Грэнни деген жүрамай қалды ғой логотип. Реально работает, достар, ура! Ультраматик не. А не трол. Құрықтырым бірақ мәне достар. Ене десе... Эй, бұл деген... Бұл достар бізде үшінші өзі күн. Так. Давайте енді болды шығып аралап келек. Аняқты Грэнни ана оқыды! Қаштың оқыды! Грэнни ана оқыды! Достар, біз жаңа үшінші күнде мен анайықты бұзыл, ер бұзылып тұрған көрмедім, сөйтіп жүре солай асында. Ай, нандыр оретек. Қан тезек. Мен просто білесіңдер ме сендерге неге осылай жасап тұрмын? Потому что біз осы 5 күннің ішінде осы ойынды жеңбесек, онда болды. Бұл бізді қалай десе интересін қалдырып өлтіреді. Қазақ болады деген ойдамын, ал біз тұрдық уже міне. Бұл last day, так что давайте тағы да просто так өлеміз. На жерге. Қалайық енді шкафқа. Бұлай істеймізді. И дрорды басамыз. Все. Енді қазір Грэнни тоже келу керек. Қорғаншысыз ной. Аз жерейм ба қазір. Қорғаншысыз ной.
Қорқынышты күнем. Так, болды. Қайттан алақта дрор етік. Дрор дегенді лақтыру оқу. Давай, давай. Так, давайте есік тәжі бақтыря. Чап, чап. Ой, блин, ой, блин. Нелодкин, Нелодкин, блин. Нелодкин, не успел, блин. Бультерде. Ай, тюрьме. Мен қайдамын, мен. Қайдамын. Тағы да өнене бұтырған деп. Достар. Жаңа мен қиылға қойыппын. Енді изиға қоямын. Ё-моё. Анау, менің қолымды жеп қойды. Менің қолым жоқ, достар. Тағы да осы ойында өлмей көтірсамын. Әйтпесе де күнші қолым жоқ болатын шығар. Қайттан тұрудан басталады. Блин, достар, мен қорқып тұрмын. Может, тағы да өле саламыз да просто так. Сосын деген, может быть... Достар, мына жер қан емес. Өле саламыз реально. Мына жақтан кеткен кетті ме. Уж қорқынышты болып тұр. Қастыға шығы астын көрмеппін. Қашық, мына жақта не бар екен, зал. Так, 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 так. Достар, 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 достар. Мынан жаңа, мына жерде ғана мені өлтірді ғой жаңа. Қашан ақ кіреді. Блин, достар. Успокойся. Успокойся. Достар, мынаны ойнауға кеңес беремін. Өте қорқынышты, бірақ өте қызықты. Кетіп қалды ма, кетіп қалды ма, кішкене бір минут отырды. Кетіп қалса екен. Достар, бұл жігірінің дауысы жоқ. Кете берейік бе? Давайте тұрайық уже. Блин, бұрқып тұрмен. Болып тұрдық. Жарайды енді, кеттік. Қазалдымыздан шықпаса бұл, ой-бой. Бісімілі. Кетті қойықшы, достар, мен арғайра барым кемейді. Пашаласты барыма қойықшы, достар. Мен ешінке жасадым келіп тұрған жоқ, мен қатты қорқып қалдым бірем. Білесіндер ма, қатты қорқып қалдым. Бірақ мен әлі ойналым керек білем. Осыны ойнап болғаннан кейін болды. Мен әлі ішінде могу деймін. Сендерге окей. Гейм овер болады сосын. Достар, мен қатты қорқып тұрмын. Тұр, не істейм, достар, енді не істей ма? Ойынды бітірейм ба? Жоқ, бірақ. Бітірмеймін. Қашты. Қаз өлес қайық ба? Ой. Ай, блин. Уф. Түрегі. Достар, не болады? Я сирен әші! Қайшы! Мен қойтамын. Мә, әлі осы еде шығамын ба? Туу, оф бір. Өлі салғаным жақсы. Неге бір өлген кезде нормально өлі? Қазір бойық істекші. Демалар, ұшан демалар. Бұрлағық. Қаз түшін айтам. Келмейді. Ой, достар, мен шошып кетті. Ой, ой. Кесеміз бе? Are you okay? Так. Мен мадамын. Мен өзім қатты қорқып тұрмын. Бұда аккуратный болу керек. Қайттан келді, жүгіріп. Тұрамыз, жатамыз. Қазір не болады келді. Мәйін.
стыдно уже. Китсенчар. На мен қосымда. Ох, шымай. Мен менің екінші қолым жеп қойды ғой жаңа. Аяқ мен ұстадым. Мен ұйықта бұқауға бермейді ғой. Бісмілләу. Стоп! Қайттан тұрдым. Немене бессмертіңіз ба? Сен осы үйден шыға алмайсың. Так, тұрсар, елістетіп біттім. Болды. Уф, елістет кіш, баңа елістет кіш, елістет кіш. Ой, алмадым ба не? Блин, достык мен реально қоқып тұрмей, реально. Реально, реально. Не. Бұл соңғы. Мен ойнап жатқан соңғы үшінші көрінші. Бетім ай. Так, сестер, біз қайттан тұрдық. Ой, сестер, мен үйде өрмейтін бәлеміз. Фатима. Қайттан лақтыра берейінші, сестер, мен еш қайтқан. Барым кеп тұрған жоқ осы комнатадан басқа. Ты не поезжал? Гараж говорит, будет плохо. Я тебе не отдам. Я. Хайда, она убали мне. Ты поезжал? Ай, ну лайн, ультрамеч. Уход ты что? Я тоже из канала Ninja на Вульгин Джерго. Я сука. Турме? Турме, где ладно? Ешкім жоқ қой. Саған когда-то давали шапалақ со скорости света. Жоқ. Онда мә! Неужели біз өлдік? Достар, өсіне видеомды яқтайым мен барып басқашы ойнаймын болды. Майнкрафт басқа ойнын ешім. На ойынды енді ойнамаймын. Сіздерге ұнаған дегенмін маған қатты ұнаған жоқ. А, дұрыс маған қатты ұнады. Обязательно лайк басып, подписаться етіп алыңыздар. Достар, мен сіздерді қатты-қатты жақсы көремін. Сау болыңдар!